Martang yang mahita dame ni debata na sumurung sian salhut na roha ima mga rajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhut na damang dainang haanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Di minggu sadarion, ima minggu padua hondung Epipanias, di pakulingi Tuhata duhita marhite-hite hatana, ima natar surat di panuri rang Jesaya, bidu 22, mamuka maisian ayat sada, sahatro di ayat 5, songonon ma didok disi. Alani Sion dang tarbahen ausip, jala alani Jerusalem dang olo au popongan. Pai mabicar hati goranna songon sodang ni mataniari. Jala hatuauna songon sulu-sulu namar sigorko. Jadi idaunia kapar beguma hati goranmu, jala saluhut akar raja hamulionmu. Jala ikon margoarhon guarnai baru ho. Si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajaon di tangan ni depatam. Dang be guaron ni halak ho nati-nadikon. Jala dang be dohonon natutanom halongonan. Ai guaron namaho hasoloan ni rohaku do ibana. Jala tanomi naung marharajaan doho. Ailomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaan tanomi. Ai songon rikot ni doli-doli mangaririt namar baju. Songonido rikot niaka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni rohani panguli mida na niolina. Songonido las ni rohani depatam midaho ido sahana. Hurian itu hatta si bata alus ni debata disaluhut pangidoata dan sai songon nata pekiri dan sai songon nata persita. Songonido bangso ni debata, dung di palos debata na sida tarbuang tu Babel, dibuan na sida tu Babel gabe ditaban madisi, mangangguhido na sida mangido tu debata asa di palos na sida mulak tu hutana. Masih ho situ tu na sida di hutana naung tinadikon na sida. Saya masih hong nasida marsaur doh debata di bagas joro nama cai uli di Sion. Dia lusi debata dipakai debata Raja Kores lahu paulakon bangsonai tuhu tanah sida tutumulak mabangsoi sahat ma di hutan sida habe ahado nama asa di hutai. Anggo sihol ni rohani nasida, mulak nasida tuhutana mengingani bagasna, naung tinadikonna nasai lelek, ape dangadong be bagasi songoni ulina, songona tinadikon nasida. Sihol ni rohani nasida marparsauran doh di bata di bagas curo na uli di Sion. Ape dangadong be bagas ni debata nama cai uli. Tinggal reruntuhan. Alani di bagasan rasa kecewa. Huta nama cayuli dangadongbe. Bagas coro nama cayuli dangadongbe. Parik ni huta ipe dangadongbe. Tinggal kenangan sude alani mambenasida gabi adong manadeba mangalului dalam nasa diri membangun masing-masing dan parduli be songotia asa boy sikop
bagas coro ni debata dipauli dengan nasi damar sawa. Sikap ni bangsoi adong do nagabe dausian debata. Mementingkan diri sendiri gariada adong do nagabe penindas ni donganna. Namora dangolo bi parduli tu akadonganna nahurang hamoraonna. Gabe masih buandalan nabe dan yang lebih parah timbul godang aka hajahaton nama bain hacit rohani debata. Di paulak nasida asa boi sahat tu hutana asa gabi ulido mosi hutanai asa gabi ulido bagas coroi dengan marpar sauran hape dung sahat nasida di hutana na adong holan halongonan nama dang adong ngagiaha gariada parangi ni bangso ni debatape dang behobar tulomoni rohani debata idom benna disuruh debatama na poso na panurirang na jesaya mama kulingi bangso na niasian nai ido na didok na di ayat sada alani Sion dang tarbahe nausip jala alani Jerusalem dang olo popo pai mabicar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatu onna songon sulu-sulu na marsi gorokor tung takas didok dang di pasok bude bata dang olo hohom debata dang di bain debata baik kamu masongoni alai marhite na posona dipakulingi do dang olo sip dang olo pomponan pai mabicar mataniari pai maringgan ture bangsoi ikon takas bangso ni debata dipakulingi marhite hatana ang dipasok bude bata bangso nai di bagasan na dosaona di bagasan pandelian alay toktong do mangula debata disi toktong do mangula debata lao paingoton lao mangaleon semangat lao paposon rohani bangsonai asa ulo mangula ulaon na di bagasan hati goran ido na didok nanakin pai mabicar hati goranna songon sodang ni mataniari damang dainang nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus sahat manuain tu hita hatani debata na manungguli hita molo takas taida adong halak na mangulu di bagasan na sositong na mangulahon na jahatan na mangulahon na so hinalomohon ni rohani debata unang pahohong tang tarbahe nausip ninna hatani debata jala dang ulo au popoman unang ulo kita gabi hohom mamireng aka hajahaton jadang berlaku di son padok na namandok diam itu emas tidak diam untuk kejahatan itu tidak diinginkan Tuhan alani hatani debata nuaeng naeng mandok tu kita saluhutna dakya hohom debata mamereng akan masa naso hinalomohon ni rohana ikon mangula dotok tongton dini debata marhite hiti akan posona marhite hiti akan aniasianna kita manuaeng dipakai debata saluhut akan porsia tu ibana ikon radido ngolut taon unang hohom hita mamereng namasa naso hinalomohon ni debata ikon mangula hita disi paingoton manungguli manogu-nogu uhut mabuan mardalan hobar tulomoni rohani debata aido minggu Epipanias nungata salpuhon haroroni Yesus hapapatar ni anak ni debata Yesus Kristus tu portibion mabuan hamuliaon hasangapon ni debata imanuan tugas tu kita di minggu padua honduk Epipanias tugas tanggung jawab ta akan menjalo haluaon
nasian debata ikon patar bahenota ikon tarida hasangaponna ikon tarida hamuliaona marhiti-hiti sadok gulmit ningoluta. Idom bena didok di ayat 2, jadi idaun yaka bangso parbeguma hati goranmu jala saluhut akaraja hamuliamu. Sala ikon marguarhon guarnai baru ho si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Ikon idaun yaka bangso parbegu ikon di bereng sudi nasa jolma naso porsia tu debata takas hamuliaon ni debata. Lapatanna marhite-hite ngulu taon ikon tarida do debata nata sopa. Manang tu dia behita. Ikon jelas saliling mangulu hita di portidion manang ahape na taula dakolan na posoni debata na ikon matkubasi alay saluhut akan na porsia tibana na umajalo haluaw na siya debata ikon tarida hamuliaw ni debata marite-hite gulmet ni goluna. Sian mulai dana na met sahat tua kanong matua. Dia kada dana mangula ma marsiajar ma karejo ma dia kanong karejo asa tung takas marhite aka ulaon parsiajaran na marsangap debata. Manang di dia pehita mula-ula. Ido na didokna di minggu Epifaniason. Ikon marguarhon guarnai baru ho. Ikon tarida tarlumobi di awal tahunon di bonani tahunon dope. Dan sarupa be pangalahota naso denggani di tahun nasalpui. Ikon hain baruon nama natarida di bagasan ngoluta. Nangit ganup hari dan ganup tiki. Ikon marhamuliaon ma debata marhite-hite ngulut tahun. Jala di ayat 4 didok dang beguaran di halak ko nati nadikot. Jala dang bedohonon na tutanom halongonan. Songon na masa di bangso ni debata di tano nasida na didok ni halak nati nadikot nasida ala nunga kacau balau be. Danga dong be hauliot di hutai. Danga dong be nama benjol ma tertarik di hutai. Boha mahuta na ditadikon mar 30 tahun songon jabu molodang diingani holan 1 tahun pedang diingani jabu dan tertarik bezolma lahu hudul disi ma kotorna disi ma marserakna disi ma sude akka sude alai molodung ngatung takas masuk halak tu si dibaias dibadenggan jala tarida haulionna tung ise pero ikon sonang madis. Songoni manuain gombaranna di bain debata dang adong bejolma mandok halongonan dang adong bejolma songon jolma naso tarida mahona mangulu dang songoni be. Manang ise pe halak mamerek kita nung ngagabe jolma nai baru. Dang halongonan dang tinadikon jolma nama heudoi jolma na sodong pengharapan jolma na say toktong marsak jolma na say toktong holsoan dang adong jolma na ulo mamereng na songoni dang adong nama kalomohoni isisiya kita na ulo marsaor rap mardongan tua kahalat nasay holsoan ganu pari ganu tiki nasay maheu pakilalaan. Bohama hita nang makatidakon debata na say toktong marmudu-mudu hita mulungulut taon holan na marsak holan na marhoy-hoy terus tahe holsoan tung takas turpuk jamita sonari damang dainang sudah hita na hinaholongan di debata tapa taridahon ma naumian hamuliaon ni debata di bagasan nguluta mabahe kita marhasonangan mabahe ngulut taon ngulu sibuan hadamion sibuan hamulion ni debata gabe toktong minar pardo pahata guk hadamion guk
hasonangan ngulut taon. Gabi tu dia pehita lau, tu ise pehita marsaur, las rohani halak. Sonang pakilalani halak, pajupang dohot hita. Satabi dihita, damang dainang molo na baru berduka, songon dia na tuki pakilalaan na maheu, ala ditadikon na hinaholongan ni rohana. Ala di bagasan duka na mendalam, say jojok dojol masongoni nguluna. Molo dakia mandok mau lihat itu di bata. Dangadong rasa syukur di bagasan nguluna. Say marna hurangan pabahenan ni di bata. Gabi hola na holsoan ibana dakia mamereng saluhut haulio ni di bata. Gobarat doi di bae. Cemolo tung takas di bereng aka halak nasing ngolu tau ngolu na penuh semangat ngolu naguk roha mandok mau lihat itu di bata ngolu na say mabuan las ni roha hadameon ima gobaran dadang di dokalak be halongonan natinadikon dang tarida bedisi akan nahurang denggan alai holan haulion nama las ni roha hadameon hasonangan nama hidom benda di gobarhon songon pengantin buhana say makasih holi nani olina songoni magobaranna akahalan naumian tod dini debata di bagasan nguluna tung takas papatar honaulion nasangapon ni debata manang tu dia pe bana lao ikon masihol halak marsaur do tibana tolong ukurna macai sederhana damang dainang hita mamereng ulut taon dihasiholi do manang dang molo adong do pe halak manuku kita ay japiga homula ma inna molo dijabu molo masihol dope amat tatuinata lao jo stokin datusan pa inna japiga non mulak koi lao jo da masa tokin tusan japiga non mulak songoni dak danak manukun to makna tu bapak na songoni na toras manukun tiana konna songoni na mardongan na marparsauran di kantor manang di rumah tangga manang di lingkungan manang di dia petar lumobi di bagas coro ni debata parsaurata molo adong dobe halak na makasih holi harorota sederhana tolo ukurna berarti tapapatar do haulion ni debata di bagasan nguluta dihilala halak do hasangapon ni debata alai sabalikna damang dainak molodang dihasiholi harorota tasukun be diritan wai ati beha pangalahotai nakin songon zulma nama heu nasai toktong manusai nasai toktong holsoan nasai toktong dangadong tarida di silas ni roha hadameon nasonangan hola nama manusai nguluta hola nama ben marsak halak gabi partuk Tuhan ngulut tahun bican di bonani tahonon bican di leon debata do petiki di hita bican di pasahan do behosahan nguluan turpuk jami tadi mingguon mama kulingi hita bohadu hita molo tumpe dang songon nata parsitai di pasar debata di tahun nasalpui molo tumpe dang cupang do besi honi rohata di tahun nasalpu ala yang rohata ni debata ikon takas do paposon rohata di lehoni bana do tuhita saluhutna akan naulina dengkan Tuhan menjadikan segala sesuatu indah pada waktu alani pos rohata Yesus Kristus naung ta pesta honi di pesta Natal di tahun nasalpu laho paposon rohata pasahaton haluau tu kita ahabe nama baik kita mabir nama ngoluon alani damang dainang taingot ma hatani debata nuain pai mahon bohado hita menguduti hari-hari ini nguduta di tahun 2025 masuk mahita tu minggu paduahon di tahun 2025 tabereng
pardalana tanah 2 minggu. Di dia do nagumoda. Hamulio ni de patado tapapatar. Hasangapon ni de patado natari damar hitengo luta. Manang gabi partuk Tuhan do pehita. Asanuaing taboto mangalakahon si manjo cakta. Taboto laho paulihon akan nahurang dingkan. Taboto adong sikap komitmen dihita manadikon aka naso hinalomoni rohani dipata. Satung takas songon nadi ayat sadai bicar hati goranna songon sodang ni matani ari. Hatuonna songon sulu-sulu na marsi gorko. Tarida hasangapon hamuliau ni debata marhite-hite ngoluta. Amin. Martangnya kita. Tuhan mau lihat di hatam. Pasu-pasu hami, pargogoi hami. Asa cupang di hami, hangoluan, naho partulomoni rohap. Jala marsangap marmulia ho Tuhan. Marhite Yesus Kristus, martangnya kami.